Dydd Gwyl Dwi Hapus i bawb, fy hoff ddiwrnod ar y blwyddyn, a y diwrnod i ddathlu Gymru. Felly, heddiw, i ddathlu, byddwn i rannu fy hoff pethau yn Gymru. Mae'n glaw lot o amser yn Gymru, ond mae'r tirlun yn Gymru yn hyfryd. Dwi'n caru cerdded yn Gymru. Yn Aberystwyth, lan y môr, yn y mynyddoedd, Pen y Fan. Fy hoff nesa yw yr angerdd yn chwaraeon Gymraeg. Sefyll yn y Wal Goch gyda Cenedl Pêl-droed Annibyniol a canu, wel, belting out mae wlad fy nhadau a calon lân yn y rygbi. Dwi'n caru Welsh cakes, cawl, leek soup. Dwi'n caru ddathlu i diwylliant yn y Gymru, yym, yn y cerddoriaeth, yn y Eisteddfod. Celebrating our Celtic heritage. Yn caru SFA, OK, The Barry Horns, Tom Jones, Manic Street Preachers a wrth gwrs dwi'n mwynhau canu i Carol Lân a Hymns and Arias. Dwi'n caru Gymraeg a dwi'n falch iawn i dysgu Gymraeg achos mae'n unigryw hunaniaeth. Diolch yn fawr am wylio a gobeithio mae pawb yn mwynhau a dydd Gwyl Dewi Hapus i bawb.